Sumuzia no mawako monene to wenyu ya wasani baito korwali ago machoge mate. Tugatare ujali agu chato kamonyora nasho ni nyambano mwanoro nyandoro. Balenge na Joseph Oyongo na Joseph Kimongo mwalimu na wego Nelisoni Ondieki. Choyo yetieke onu korwali atendere fagitori echo ninya ira magena. Shairi okecho mwabo endugu na vitalio cheku na wego enosi bonsombi. Tukaimoka kogenda seito bagatukanya bunaya yatiga musamberwe emboli. Akarangeli umwana umwabo mutangi Mishaeli okechi tigato baiteregole. Akarangeli umwana umwabo mutangi Mishaeli okechi tigato baiteregole. Ita machuka mugi bento sani baye. Nacho ni nyambana kaiburwa ya misesi lokesheni bomo seli boma choge. Nacho ni nyambana kaiburwa ya misesi lokesheni bomo seli boma choge. Omoibuli abineri nyandoro no moni na skamora sokoro ya yenero nchepu. Asoma nyageze pule Maria sekondari ya yeigonga kagenda kelicha masamba. Alright, abara kabisa idege chia butokira mirongo ibiri na isano chinsa ibiri chia bono mambia chinsa chia Afrika ya muchumu tegera ndoza soli mambia bono nebirora nego kwaregania bura nakomanya rero mbwate abageni babera se studio n'abageni itali bana siasa lakini n'abapasta babayikira igari tkulira bakuru basensemelia bosomo cyuri okeumbu mbachiko totebinga kera oyo monkanisa kiakorwa marieta ya burungena raliaya then tumwe guchikwira ideka chitaita ni 30 kurigereria nga nene ye kanisa neriliye ya nene mono asobochori obo guchikokolekana aso mwako yo tariki kiando mutinyi ogatano na gatatu nchebura butambe ngoro kwa MC Dudu singwa jumo tegera ngukwariga ni wikirano deto chake eyemasemo asingincho yebiro tiyotora chaka na pastor gayiga bangemba monarete sana bange okwiri ogi. Of course ngora kwa rabale semeli ya Facebook kera ngora bole live kara motevi motegera liye liao akaro kende kanisa yaone liye abwakire nando motegere mwanchiwa oyo Reverend Moses Migiro korwa Redeemed Gospel Church Adias omuchuko. Asante sana Reverend na akobo kubona gukoliyo gayigo mwanchu muligereri no mwanchu motegereri nimbo to mubasto ndega tigatotebye marieta na nene mono asagutuka ngaya wakire yabo abategereri baitu baigesa Kiss FM amsama litankoro kwa Reverend Apelo Nchari kurase kanisa ya New Life Restoration Ministry International kutoka ali muchu eremo keumbu. Asante sana bonekera tu manyire balitole amo na barabu mwanchu muligereri no mwanchu motegereri igoto tete gochaka eyemasemo lakini tutarachaka Reverend. Yes. Ntaba utikire gati mu basta no mo Reverend egera abandi. Yes. It's good. Mbeyoko bolia biboli dia umbialire esenge chabande abange mbamanyiti andake mo Reverend no mo pastor tofauti teyo obo Reverend no borai ya nese mo yoborai as omo pastor lakini obwate oborai okora ida jikanisa gete gose abarandi gitabarese yayo bone kene enobisi. So mwezi na Reverend. Yes. Na mwezi na pastor. Yes. Okay, asante sana. Mwezi na bakori mirimo mo monene. Amina. Erebuya kabisa. By the way, onya abantu bali begenire ninwe. Thank you. Amina. Onya abantu bali begenire. Yes. Na pastor. Ya mono. Usawa Reverend. Yes. Okay, iyo tukuchikugira litkulia lero libagali nene liye kanisa. Ndire liye lya nene mono asokoleto morembe kero turuche bochori obonene bu mwako itariki kiando mutinyo yo ogatano na gatatu gocha busia tiyo chake na Reverend Migiro mbia mono naende mzedudu ine linga bantu bonse pe bali bagoche kwake kura anene percentage anene ngutoka bali asekanisa neba okwigena kwa semeye go sensemeye lakini ngutoka barase nyumba yo mona ngutoka barase kanisa. Yes. Na boigo kurwase kanisa no tokoranderirwa lingana liriko toereri imyoyo yito elinde nonya toganitie kugenda guchiago siguchia twanyoranga lingana linyasaye lya toire enchera tubonete kubwati ne kanisa anene
libagebwate ndiria lyokumurangiri Nyasaye ase engencho y'obochori ng'a amo na ogoteba abanto bateba ng'a omorai Nyasaye okorwa onyeti tokumurangeria tomotebie igoro y'obochori tomotebie igoro ya ari agendereta ense ito ya Kenya bwetera ase amasabo Nyasaye nabago akoganya erinde mpaka tomoinyori ose tomorangeria onye ntokumurangeri kiara maringote barenga ndangeri n'ekiri ngoitabere onye toramurangeria ng'a kiagokoiraneria na ande anene kwanyora ng'a aba bakorigie ebirogo chingaki chinyinge barabwo niko babegete emphasis gose chinguru chiabo ase either ogo ngosareri erieta gose nkobengo akerangie ngokorega erinde nyore chikuranje nyore chikura gose bantu banyanje kobono Nyasaye na tokorangeria erinde ogaya na gatigati y'abantu aba bakorigie chikura na nabo bagwaka chikura erinde omonene nyare koba bonsi obotoereru kiagerege ntekerene kiganeirie no morembe ase chikura echi tobo tichire mutu yitu nyomorembe toyo kura nchigwagika nyomorembe toyo bantu bakora bintu byabo gose emirimo yabo gose biasara byabo gobone kanisa ebwate ribaga rinene sana gose nseme nene aso okorora ng'a omorembe otokire Kenya n'echikura chiakire osinjire omorembe. Asante sana Reverend Migiro. Ngira ne ase Reverend Onchari. Reverend Migiro tebire ng'a ensemo ya inene nebune kanisa no kwene kinga omorembe otokire kero tokogenda obochori. Ng'encho kyose mbitambokero kibi mwairire une kanisa osenki mwakorera kone kinga omorembe ogotokora. Mbiyama no moraria ase eng'encho yeriswarigigia okoba goita iga rero gotogwakera Nyasaye ng'a mbuya mono bune kanisa igotwebekire amo ase eng'encho yogosabera ense yaito na more especially ase toruete kurukisi Nyaribari chache sub county buna abakoreri ba Nyasaye ase okoraria omorembe na koreta abapasta baito bonsi amo na bikundi bia ao unabona bia boda n'abantu bande bonsi bari barete nete bitengo mbalimbali n'abana siasa na kubasabira na kubatebinga omorembe negento king'encho mono sana ebuku ya gatawase kitabu kya Jeremiah ekaroso osome kitabu kya Jeremiah emerongo ebere na kianda ekibungo kiaye kia saba gigotebanga tusabira omochi oyo ase Nyasaye atobekire omochi oyo ekero tokonyosabera omorembe ekero obeire amasese niga akoba n'abantu nigo bakogenderera biasara bito bigendere buya obokoreri bogendere buya bwoborandia naende bokonyara koba onye masabo takoriri ase ense eyo especially nabone ngakiyi tobwate obochori igo togosaba ng'a egento ekenene n'omorembe gekogera chisigi ekero chiatokeire sukuru nchikogenderera biasara mbikogenderera kanisa nchikogenderera kende yose ekikoba stand still bono twachira iga ase Kiss FM komanyia abantu baminto ng'a chingaki chiga chiobochori nigo twachire amabuna chikanisa egere tusabere ense yaito na kurumono ase toruete no umusingi ochakerete kugenderera guchibosio. Asante sana Reverend Onchari. Kero kende igotwotaka kobeka egento gikiaba general gatoke narrow down toche ase constituency ya Nyaribari chache ase mukuru inu na Reverend ndio kero kende bono abumbori ng'a egetambokero bono mwairira sokoreta omorembe na kwane kinga aba bakuri gichikura ikiana barabungocha bare kanisa bono egetambokero mwairire gyo kwane kinga chinkwana chiabo nko bakiri chinkanyeku no bochori nko barasinchire ndungia na mona ase constituency ya Nyaribari chache ngereke egento getang'ana erituko ria Jumatatu tarehe 11 tobwate amasaba manene twarangeiriche aspirant cho speech candidates bari bakuboria oborai ao kuruchia MCA abachumbe uchigoro egere bake tobakwanere tobasabere naende tobatebi ng'a ng'aki ekanisa egokwana igoro y'obochori na igoro y'omorembe gekogera kero omonto buna ateneine buna candidate gose kobori chikura nabwate abanto baye abwente kobakwanera abwente kobarigania ase okobachoka ase enchera y'omorembe gotwara amasikani gochia ase candidate yende gochia ase eyende nari toranyara gotwara obochori obuya. Asante sana Reverend Onchari turi na se Reverend Migiro. Kulingana na Reverend Onchari mwabangi igikaro gyo chikubali tukuri Jumatatu kisemo kiri kya Kiumbu asimura chikumera na nabaraya nga kimwa chitene kerengererieke ekerengererieke nigo gechitase engencho Nyasaye obekire emereme ye ase torentwe buna mariko kwaigwa mo Reverend Onchari asomire gabunga tois asomo chioria Nyasaye atobekire tosabe erinde omorembo nyare kobo
n'amaseseni y'omukiyoria erinde nga bantu bose bamenye tororo banyare konyora chinga kichingiye cyo gukora no n'imirimo yabo n'ibyasara byabo That's right. neri bageri abekuru ase abarandia bono onye nyasaye oire abasomba baye libageriga lyogotenena ase libego esengencho y'abantu baye goika abantu abarayi abaiga bachamo nabaligerera inganchera kitokonyara gokonya erinde to mente erinde nyare kole to morembe ase sub county yetu iyere bono nyari bari chache tukaranga goika tochiamo erinde tonyare gosaba na mono tobarangeri na barobwocha aba bakorigia ebirogo intwe meremo yeito omoraria nigotore abari gati togotena gati esengo gikore to morembe na kugayana kendi gyonsi kero ntori kogenda gutenda buna bona ase omorobiri otwaro beri ritukore Jumatatu ngotoke ngabono inche gongo tebanganje nyarebe ngwakire kura buna basomba bo monene nigotogotena gati twasa bo morembe erinde no na abantu bari abatete ko otuomana batige gutuomana tutwara omorembe into nyare kora lyo bwanchani n'abantu ko chimutu kyagara nimadenga MC Dudu no bwato lyo yochwakire kura lakini teri mangana no bwato yochwakire kura nde kwa rengere iri guchuru kumwakire kura kobono teri buya tonyare kogosana gatima tonyare gutuomana asenge chonga aye oyo uchwakera ngana nje tinda muanja gosikiango abantu basoye kutumana na kominana ekinege ko togocha gati ende ngabona aye no bwate kero yo mona bwate haki yaye gosina bwato burunge bwaye bo wakari sakana iriwa kobono ndoka ndito sabe erindo morembo bo genjo yaye omorembo tabeti okuri jinjigwa morembo tabeti ororo nonyene chikampeni iki abande bagoita morembe ndoka niriko boronga tobase ko irage charonde oso urusyo bugima bw'omuntu ndasengencho yechikura kire mutu chikurango chachire chiete kobono sub county yetu kwikendere kobo. Asante sana Reverend Migiro. Reverend Onchari. Yes. Whatever kikoro New Life Restoration Ministry New International. Life tebuye kaina Redeemed Gospel ne ngao timanye tinga mwaini include chikanisa chinde mwachiretira amo tubwate 70 Day Adventist tukatwara Catholics we have the PAGs mwabaretire amo ose iwo mwachete una New Life na Redeemed Gospel mweka Okay, mbiye mono moraria ase goita kurengana buno moraria bodiri chikanisa chonse pi igo chire involved twakwana no mo DCC na CCC County Commissioner amo no mo ACC itoke umbu otebiri bakabagambi chikanisa chonse pi abarandi bonse pi igo bariganiri gocha gusabera ese yeito gose sub county yeito egente kenene ngelinga tubwat akarito kubwatira na twenzi yeko babuya mono kubwa abantegete bake abantu bonse pi chikanisa chonse pi abaigweta mararia yaiga agwetera saba sabuchi baito na chichibu cheito bamanyigwe ngo mwariganiri tukari chimata saa 3 kamiri tomera nabo tubwatira na masabo na aspirants bonse pi banyari bari chache bari bakubura birogo ao kurusi kuchigoro na inu mwariganiri injito basabere twebukisera cheino egere kwenda kuchibosyo nyasato bwatisi na inaba bwatisi. Asante sana Reverend Onchari ngai whatever function yote kwa ekobera keumbu ali social hall ase chiefs hall ano tuchikobera ali chakara saa 3 chize chamambi ehore nene ya Musa Nyandusi samugambia kuyike ikaro kyo mugambi. Asante sana mwacho motere daga chya butokira igana 35 na isano na istuchinsa ibiri chibono mambi go tubode ke 22 na ibiri chuka kora gachinsa isatu chibono mambia na isatu igoro namangana maya sinjire bo ikirano mi studio turi na Reverend babiri ndo tugukwanera ne libaga liriye kanisa ne mona sobo chori ubo bwo chigo koleka na itariki kianda umutinyo gatana gatatu mwaka oyo Reverend Migiro twarorere abana siasa bago kanisa na hinde bakwa na siasa kanisa ayebuno mo Reverend ngaki ibaga kyubwa teri ko control mwana siasa takwana siasa imeye kanisa gochase kanisa mwana siasa na wabanchire gocha buna onde bwensi aracha gusaba wachire kanisa wacha naye namasabo wachire kumurangirinya sai togo tange ruisiko ngaye aye gore mwana siasa ndoko ganetio so asenyo ndoko ganetio so asenyo boyo monene nyasaye niga igore teo zetu gore mirango wasi sikero yo machiche na inde kero libaga omuntu ahiru libaga buna bono chinga kichinde chinyinge mogeni gachire no nyanyomba minu wikamumanyane mogeni gachire mwawo
wikomo manyenga ki ento amanya na enga yokorwa no Yes. ene bona biko nyarikana nga oyo chicha either no mwana siasa ochire osoira ase nyombo yo monene gaikire ase nyombo yo monene nigacha nere buno oyo chakorigia masabo ande anene nere gacha kumurangiri Nyasaye anyare kumuigwa gusamwakire Nyasaye ngambia muno singe chamurendire bondo keria ke okonyora nga kere ogwetania na gukora abokobe karo umuntu agwetania ando nyore nga obekire ibintu binde bitaganiri lakini bono nyoikire nandi gwatebire nche nkoro kunyarebe nechinga kiechige kemina nonkerororo na asabire nga chibire bibigoika monginyore umuntu itarakwa na mangana mabe umuntu ye mangana kwa nditari mabe na inde tarabetere lionde bwezi Nyenya menire busia nero mutwe na Ogwate. inche moigwete na ninte nene biya mona asengenje ona achire kuba sabira Somo sababu ito golinya Nyasaye ogwanja kwa gukoreka asuri wachorire anyoreke ndori kwa kero yo mura muko muzaberaga asuri wachorire by the way ase kanisa tugenda kwa deyo monenga ki Yes. ogwanja kwa gukoreka because igando nekega murari Nyasaye nabwa togwanjire kwaye esoria aroriraga nitiabo murari yes Nyasaye obwa gwanjire kwaye okumutamanye tino okuntu ndori komanya yes Nyasaye nero bwa gwanjire na ina ge kogera nga inche tingo debanga omonene oyitoga netio mwako yoiga MC Dudus okunoko musuku Nyasaye na komuteri Nyasaye debi Nyasaye nga ki esenge joni chinga gichobo chori tigori agwakira maguta orabo murai omonene ogwanjiriye kwa okobe igoro yaye anyore asomo gwekono pastor yes iratuka nga nubwatekerenga kera naye no muntu mbali no kuba mu pastor yes gwakurekura yes na kero kindu murai naro tegete kuchiwakirekura yes asomo gwekana mwana ntebe Raila Odinga na William Ruto Mhm. ine no nyare gusaba buno mubasta ga kero kindu munguru gaki inganchere William Ruto abe president oso nchali osabe nga nganchere Raila Odinga gaki abe president naga nintebe kumuraria ndobato mokongu sana esengenjo y'abantu okonyora nga baitanirie akesengenjo omuntu arenga tinga kerengera likiaye Yes. lakini Nyasaye guchikokorera Yeah. esense ye tomenyete igo tokomotebi Nyasaye twagusabire otoe omurai omuya Ogwanja that kwao is yes gukoreke. ogwanja kwago gukoreke all right ekere gwikirasi tugoteba nga bono omonene nje nasabire osi ogose bweng'ate amatuko gose natatu gose nane tugoteba nga omonene ntagete nyare babe president Nyasaye tarata. eyi ekorokwa nga permissive will ase gesomo ogwanja kubetereirie naye bono okubetere Nyasaye lakini Nyasaye ro omonene namanyete ng'ana kiagadetere nainde esiboneka Nyasaye buna bono ngira nema igasemanga ni Biblia ekera Abaisrael baganitie baegwe omurai baganitie banyore eking omugambi Yes. muruti obachite bakatebia umusombo Nyasaye Samuel bakamutebi ngatoganite ntonyora omuruti buna chise chinde Nyasaye taganiti Nyasaye nigaganitie abo muruti obo Israel go baringa abanyasaye na Nyasaye gaganitie agendere ko muruti obo lakini bagateba ngana intwe tutagete omuruti buna chise chinde baka Samuel yakana sinya saka mutebia batebire batete omuruti nandi bamutagete bono iga nandi bamutagete nege kuba Nyasaye akamutebia tari ayebanga inche bangire timbo omuruti obo gento gokora gachi batebiga omuruti batagete nko bando omuruti nandi omuruti yo gagocha gocha basunyunte aya batebi nga goika basunyunte abana bako goika bakore meremo bakore omuruti meremo amangana ya gochikoba buna aya naya bagateba aintu tutagete komanya yande to omuruti you see eye koro ogwancha kwa Nyasaye kobeteriri na mwanya bantu ekara Nyasaye akabatigera akabasa iye talibiya eye tari asante sana Yes. Reverend Onchai na chire nchenko lyande kirogo buno mwana siasa na chira se kanisa yawo nayo mu reverend negende nche kolengana mune nkoro yane yansukia Reverend Onchai kagonsabera na abwire chikura na achire gwantebiri tugamanyise kwambeke iroko boko kwaso mutuno tagete gonsabera ene nkyo gotebera nga Nyasaye tigachora murayi uri atagete nje nakibonsabera Egente ekero nomuraria ekero omonto achira samasabo okwegena kwaye na kugoko mokonya gekwero nabange bari esa akunete nande bakanyara kunyora obokonyo banene bari bagwate okwegena mu candidate onde bwensi okubori oburayi kera achire busiasa beirwe no kwegena kwaye kora mokonye na kiria gusaba
nyasaye gikirani bunatagete na nyasaye gagoteba ase gitabu kia mariko emereng'ano 29 kibugu gia kabiri gegoteba ng'a ekero abanyaburunge barase oboruoti gose barase oborai ne abantu nigo bakogoka na nyasaye gatagete omunyaburunge oye nekero achore omunyaburunge oye nigakomochora bunatagete nandi amagokwana ng'a ekero omonto omobe arase oborai abantu bakwirera ense egosareka magendera akotari koba kwanyora ng'a ebinto bikwamete obokurumi bokuba obonge ebinto bigosareka igo bono nyasaye gatagete ori osabeirwe na nyasaye buna amwakire ekeranya ase okwegena kwaye naende buna nyasaye amorochire n'omonto nachi gokonya abantu igakomochora kurwa ase abanto abange Daudi igachoreti kurwa ase abamura bamwabo barochikarete ng'a mbarenge bechinguru lakini akaba omonto bw'eng'encho akaba omorai bw'eng'encho kurwa ase abamura bamwabo barenga abanyanguru. Asante sana mwancho motori deka 15 kuraga chinsa isato chebona mambikire ngekenene kibare barendi ababere ko bayigali tukuria rero nige kareke ndege cyo kabari tukuria Jumatatu kisamugiri cya Kiumbu asaba raibonsi bari bwatekerenga yugo cyago se bari bwatekerenga yugo kuri y'uburayi ande mona se sub county ya Nyaribari cyace barache goikarana sige karekia singinchi ya masabo na kero kende koleta chikanisa chinda subuamo asinginchi yugo sabira nonye n'ensi ya Kenya Pastor Migiro na achire igombwa ta shiringi chiri bwe 200 ekera ngamutegerera sana Pastor Migiro gakurandia nenchira akurandira gusabira abantu ngakunwa katanga pastor tigamubekere shiringi cyayi chiri bwe 200 angenda ansabire na achire wansabeire na koire 20,000 na gote pastor miru mwangole nemi amagoso ga yarwe amagoso na agara atoke karore ngere dinga jibesi jikoro na jigo ko ekero amagoso abno ara atoke sigenjo onye kore ngere tinga no gore nyasaye irinda nyare go chensemo yao then you are wrong, very wrong. Oisego chase nyumba ya nyasaye otebe nga nainche kiagara buna togocha kera kitoko cha musasi manyasaye korutore sadaka otebe nje narure sadaka yane it has no problem. That's right. Lakini oisego chotebe nga na kisengejo na igure ngaye karo gusaba nyasaye ngo koigwado na ndo etia abantu omayakore de basha yao ya 20,000 then it means you want to bribe God. Yeah. And you can't. God cannot be bribed. Or you want to bribe the preacher. Yeah, or the preacher. Na ega siora akore ikoro kwa zero esengencho ekero ogo bribe osino murandi ngerinde asabe osamenta masababa manga kerinda ayo nyare goeta then we miss the point. Okay. We miss the point. Onyo muntu gawo jesu nyumba yo monene ochiche na keri wacha na kero kyo na nigo wacha kurwa ekimwanso kyao ase nyumba yo monene. Asante sana Reverend Migiro. Yes. Reverend Onchari. Yes sir. Omo anasiaso chira se kanisa. Reverend Migiro natebanga na bagotebanga na inche nindi nekerenga gyo kuri gento gete. Na ole muno Reverend kwa mwali baganga ki naye kwani abantu bo munguru kugwaicha. Kero turi kumanya genda gukora next. Ayo muno Reverend. Ochaka ngomanyete chikura nkuri giandike aminyameni ene ntindi sana nyagete aba bafuasi baye ntogete nga kwanza baba igana iga chikura na achire moga ige kanisa munga akire na inu nima tengo akamuri chikura amagoso naro kera tebire manganga mrai akyoko mokora ndenya mogasaro. Okay kera nyare kane ngo monunta bichoretire problem aso gukwana kwaye ayibu no murandia ekera akorire nabo goterena o collect members bao na abantu bao exactly ekikia kwanu gwa kiarenge keronge naona ande burabone ngakena arorire abantu abanga banasiasa abange bagoje chikanisa mbobwate integrity mbomangitega ni nyumba yasa bagocha mangana ande mange mbari ko nyora bakweburukani akera mbamwoboete nyasaye. Yes. Asante sana Pastor Reverend Migiro. Yes. Njero mwana siasa na achira se kanisa ya Kiumbu Redeemed Gospel Church. Yep. Na atendiri omo kanisa esamoni yaelire na sokire n'abantu be kanisa basokire na aigange chimitanga 200 iga na nyora ntombanga nyita bwe kanisa abo gati anda ba address ya bwe se kanisa iga kumbwa tari kondo lya tingora bakwanira sika aba shirika no abana maito mwana siasa kagocha nkomanya bare ngochiri na saling asigete na rura asokire kanisa na abanyorira bono konko na tiganda ba address lya bwake no ko baserera bongora bo gwatukira abuna be kanisa bagocha mba amo muchonaro asengenjo abo onyekare kende kanisa isiko tokongya naye gukora ibintu byose kanisa abantu abange babwato gusika ese nyumba yo munene maskani naro. Yes. Na bari bagoteba iguru yo gosera by the way liegende ko gosera na bega ni tuke kwanira bono kelikero asengenjo bono oyo mwana siasa oyo
osoyo korigie kirogo ekerare omuntu omuya ochicha gusaba tagosoka isiko yekanisa asoye kobeka omusangirikano ya naende ligakogenda asale korwa sekanisa singecho aiga abantu abano gusasima nyasaye bacha budget naende gocha waka manganande Ramoeli budget kobeka manganande naende aroro atali marungi igonga abantu abange tindarora labda gochikize muchinde kosigo chinai torade uso muchimono Nairobi gosande no abantu barasoke kanisa naende bachake kobeka manganande kiagera lingana litwanyora toise kuri chakerege sieri abunande nogo serwa na kende konyonga lingana lili yairukire lyachiri gonga tubande kobika maskani angene se nyumba yo monene asabantu bachari tukoli bachorere ngo kumusatsi mabone nyasaye mbanyara gokora ebintu bingamnebyo nabantu baita bange sense meliyo gosera gwakwana batenga rose mweshimiwa sokire sera bona gaba stoko senokoro bana abafanyikazi no bagotore chai mugondo mpayo ngo bali para kurigirese bagosera na kinaga nije kobeko gokurera konga muno koiga engaki monena tukonye nyasaye tukonye Kenya yitu engaki tutari kogenda korobera goserwa lakini toganiti amagenderero akoreke yani tonyora abakoreri babwate omoyo no moika bwo gukora emirimo erinde bareta amagendero ase sub county yitu na sande batige amangana yogosera kiagera nikyo manyete ngo kwanira igo ogosera okoiga abantu baonirie amagendero rabo baoniri esengencho onye na achite MC Dudus ngakoa kirina kwete na goserete ngagosera irindo kamanya ko ba confuse yo kangakere kura bono turi goja kumbori kende se myaka 5 kiagera na korageretie ngakiyo andage ngakoragera kabere gatatu kane gatano ngakora bwone ko bangetera indi ngagosera kugenda bantu baoniri chipara chitu bantu baonirie bisima bantu baonirie chinsoko bantu baonirie kisengencho yokogenda kurobera goserwa ebirengererio byoria omwana siasa oria byagenda na tumekebese ya nyinge sana yango ndayirani yagero bukurumi bwakoreki bwachaime diga tware konyora magenderero twanyora bukurumi asigo Kenya yitu tware gwancha Kenya ngima nonyene sub county yitu abantu barangusa barabwatuka mangana yogoteba ngancho yoko yorange kende nerenda akerekura igo bono tumurochi nechisera cha ito chirochi egentoroche nebesa. Asante sana Pastor Migiro kero kende timanye tinga Pastor Nchane kero tugukura bono abarayimba bago chibacho kero bachorirwe bagenda pimba gukora magendero yagera kero mwana incho tebana ki onyo muntu utageto burayi tigara mbuga tokera mapema ngegisaine na ryo sikero gikini kia etikuja komanyora tigara ngekenduche biaba no moraria abarayi abange bari bagochero bagenda pi mbali bamaite nga baruete chibese chia bakagura obugambi nekera agorira obugambi oboiga igagoteba ngo nkogenda pi gekagera abantu atingi chikoroka ase bare ase ngenjo chibese chiana na tumegete nkagura obugambi obora gekagera nde 8 MCA so muchumbe na kero kende bakuganye myaka yaera munya kwira na baki lakini akero omuntu achorire n'abananchi aba igako bakorire emirimo no moyo yomo kamanyete ng'abara abantu abanjorete mbakorire emirimo tarigo nagorete chikura tarigo nabagorete komagonyora nga chipara chiakwamire chigosokia matoke chigosokia chae kurwa se bwene kurukuru emegondo kwanyora amagendero na ichi skuru chiagure ase ngenjo y'omuntu uri atete nga chibese chiane igo nabagorete kareta abantu bakangakira chikura na ande bantu bangakirite kura tobete kubamagana bunaye chikure chiganko obugambi obonko bakogamba igo nagurete igo nareta abantu bana bakangakira chikura aba bantu abariba ekinyorogete osense amogete tinko bakora magendera ase ngenjo bangakirite kura. Asante sana Reverend Onchari. Reverend Migiro toy line up ngaki abali batagete gocha asege kareke mukabwate aseke umbu social hall ngaki bagocha mbarabia batakire gocho. Okay ase ege kareke kia Jumatatu kia masabo actually egangenene na masabo no morembe na konyora baria bakorigie birogo bande mbaro bakorigie birogo bataramanywa abantu bande batabamanyete yes na sengenje yo
bono egikaro kertu abekire abantu bonse babonete bache bari baraseke no bonse pi muntu tayosie kerisiko nande ntubwati gwanchereria asenyare bondomo mwana siasa omo bonse pi nabo bagocha na bonse pi amasaba tokusaba niko tokusaba masaba yara yamu asengencho yaki MC esengencho muna oiseko bana wana asenyombe yemo nabeko tokamino muraba tano lakini tali mwezi murakero muntu oyomo ekura aya nabo te banga nyare betoroche no yendugu yaona beroche nyare beroche iko bono ngantu ko genda ko chikote banga esengencho twachirega ika bantu bamurengo kite abantu bonse pi baka neri bachiche toigorete ebisieri asa abantu bonse pi koruchikanisa abantu ba boda abanyabiasara abashirika abarandia abanasiasa ndobwata abagambi ndobwata abatureti n'abantu bose bakerengecho iko bagocha amo kerenge kanene tosabe nyasaye umurembo toke sub county yetu naende ebichi zegi njibororo n'abantu kerego cyukanga cyakiruchikura oyobua abantu baitabira ne banje ne batwara umurembe erinde sub county yetesuke mutu kerenge kanene keringa otoka netie buna keombu yeitoroche na ne sub county yengima kerase abantu mbaka netiba tu aromorembe bakoro buremi bwabo bakore biasara byabo bakoro bonjoreri bwabo bakore obutugi bwabo asenchira yo murembe nakitoko sabanga omurembe onyare gutuka n'abatu arangeri bonse all the stakeholders banyare gocha tusangiririkane tunyare gutware kerengekemo. Okay, asante sana Reverend Migiro. Reverend Onchari mbale babwatirenga neyebuya na kerokende ase igikareke mukabwate na singinchu yo kwane kingomorembe nkobore na kerokende kuba bwatani bali bakuri yuburai na kumanyanga etali segi bakurwana abana inchi no bagwa kachikura kerokende bali bagotanga Reverend Onchari Reverend Migiro na aba basta bande barosi igikaro na barumba tegeko cha kosera ujumbe kyokuba igonte ete korua ujumbe reganga igikareke tubwate kali igikaro yo korangeri toche koseru in fact igo torangeri tia masabo free masaba nyasaye gatoete bosa nande go tokonyaruo bosa omorembe naro togusaba monene unabona sikwire ne maigasini ni moraria na rale buru ya machikoro kanari stadium keretia gasia rutetwe abantu bange baumiete abantu bakanya gitari egento buna kirira kiato sugumete ingati gatorete omorembe urarigwe gwetera korangeria abantu bakubatebinga nyasaye ngakiatagete egekora barabuna abanyasaye nyasaye nero gochora umugambi etutegeta omorembe asikisi county etutegeta omorembe asichikanisa cheito nase bagutara ndozi neba mbutuke bakuri gikura chiabo omorembe obe nabasaye baito ba boda nabo bagutumika mono asenjere ya mose yende asenjere tagweneti nyasaye bakonye wetere byongosi babo nabaguchigocha tobaeresere nabo tambe ko baeresera torenga igo tutagete kubeka omorembe asichingongo chonsi nyuma yechikura chikoera igusi yeito nyari bari yeito esa county yeito ego chikulimaini the same kero umuntu asoke abwatike bagokiaye agendere una butambi omorembe no rotogosa mumonene. Asante sana mwacho motegereri nabo mwacho murigereria wenga yo mugusikisi FM tore gutoko kwana siasa ndi engencho yaye naba basta barenga se studio twatebire sana agochobana goeta chinsemo na kugitera bana siasa abasana asengenjo ntware konyara kumuguri mu basta liswali ya siasa ikera Reverend Migiro igitabu kia abarumi ikomi gochakera 13 nabona ingenda koti bibilia koti mali ikera mate gotebanga igento goteberanga n'abantu musikire bibilia gotebanga abantu bali batamanye tinga gwika barandiriwe lakini ndi yaboli ngangoyo ko bakikotebi magaranga kibarate bigwaso ibatara mwegena ngo chikubateba mwegene Reverend Onchari ngakimuragende mutatumire bono egento ngere kwa poria inkunie so gukorera asomboroberi yetu arobeirie igo twachite amo nande mukonyara gocha counting morangeri counting mo chikoroberia maganaya wika bantu batoke bakorwe steering committee tugachambo tugatebanga nere buya torangeria masaba ya tukorangeria tari masaba gwa kanu igo torangeria masaba sengencho kurime yitu twakanirio morembe ase sub county yito na obuyambo lyanga ki
the media will be there. Chire dijeito no bakare. Elinde banyare kumurika. Onye bana siasa oba gocha na babogori dibasha bako abarandia na umugote bya abantu. Ora ugatora ngoli ndumuruka. Kenena nige karoge kali tukuli Jumatatu ali Keumbu Social Hall abarandi bonsi na bana siasa bonsi mwareganiwe ayibunu mwananchi uranyariri bagalia bene na bugwikirana ro nebo mwana boda boda mukori biasara na bugwikirana ende naye na buranyorenga nemo onyore nga yagokonyire gukorera pirende gutwarenge nganege karokia abareverend ndogokora no gusaba mina tia tukore no gusaba ya tusabe Nyasaye itomu ya twatebere mbia mona sengenje gikareke kyarenge kiye mambia bono bia mona sengenje ya Kiss FM bia mona somora lyo ito no mo director wa Kiss FM twa basabire bakabana libonsi bia mona sengenje twatwarire chinkwa na chingi ya twatumira ujumbe yiga inyara gwikera abantu baito bagusibu ya monene senjiri tukira Jumatatu tokosaba gwanje kwao kunyara gukorekana sisenie studio ye yasao ba visio binene gwetera asemino bakore Yeremia gito chikosoka kurua se studio isogenda mona intwe ama ke twakoboriri gwetera Kristo motorio ito. Amen. Asante sana Pastor Migiro. Thank you so much. Biamono sana omwacho murigereria no mwacho mutegererio Kiss FM no tugukura gwaseri tukuria rero amangana maiya asinchira yo gwikera bitise sato na ragocha na Ronald Mayaka Brigadier to chiandare to kwira na gocha etengo Friday kogenderere na butambe. Abasani baitokorwa lya bumachoge mate Sumuzia no mawako monene to wenyura abasani baitokorwa lya bumachoge mate Tugatare ujali aguja tukamonyora nasho ni nyambano mwanoro nyandoro Balenge na Joseph Oyongo na Joseph Kimongo mwalimu na wegone lisoni ondieki Choyo yetieke onu korwali atendere fagitori echo ninyaira magena Shairi okecho mwabo endugu na vitali onche kuna woyo enosi bonsombi Kaimo kako yenda seito bagatu